Bosen ayam goreng terus. Kali ini kita cobain sensasi ayam kalasan, apalagi dinikmati dengan sambal terasi. Haluskan bumbu, masukkan ke ayam. Lebih enak ayam kampung, kalau nggak ada ayam kota juga nggak apa-apa. Ketumbarnya banyakin. And no tumis-tumis, tinggal cemplung-cemplung aja. Gampang kan? Untuk gula jawanya kalau bisa agak sedikit hitam ya. Kalau tidak ada bisa ditambah dengan kecap, agar tampilannya nggak pucet kayak orang habis diomelin. Oke, selesai, langsung ungkep dengan api sedang agar bumbunya meresap. Goreng sebentar aja, ke siang lama itu cuma pemerintah Konoha dalam penanggulangan bencana. Betul gak? Oke, sekian dan terima gaji.